Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, channel YouTube Sang Prabu guys. Senantiasa selalu mendoakan saudara dimanapun berada, sehat jasmani rohani, dibanyakan rezekinya, kabul hajat, amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi kembali ilmu sehat atas permintaan atau request yang bertanya di kolom komentar di video sebelumnya, bagaimana apabila ada penderita yang katanya sakit atau batuk yang ikut darah atau batuk selalu diiringi dengan darah. Bisa jadi itu dipastikan karena paru-paru atau TBC atau karena penyebab lain. Tapi saya tidak akan pernah membahas apa. Saya akan membahas sebuah obat herbal atau obat tradisional yang benar-benar tajrib, yang benar-benar terbukti nyata itu dialami oleh orang tua saya sendiri, sudah dibawa ke medis, ke spesialis dalam, ke spesialis paru dan lain sebagainya. Kadang datang, kadang kambuh, kadang tidak. Tapi akhirnya atas izin Allah, dengan ciptaan tumbuh-tumbuhan yang ada di muka bumi ini, Allah mengizinkan untuk menjadi obat. Apakah itu? Yaitu bahannya ada 3 macam bahan. Yang pertama yaitu adalah daun Betawi. Ada daun pandan Betawi itu seperti apakah? Silakan Anda googling daun Betawi, pasti tampil di Google. Itu berapa lembar? Sudahlah, ngambil dari 9 daun itu sendiri, 9 lembar saja. Kenapa harus 9? Karena di dalam tubuh manusia itu ada 9 lubang yang harus kita jaga. Maka saya mengambil dari, mau menutup 9 lubang, yakni penyakit, akan saya tutup dengan ramuan itu. Yang kedua yaitu adalah kunyit. Berapa banyaknya kunyit itu? 3 rimpang sebesar telunjuk orang yang mau meminumnya, yaitu adalah dicuci, dikupas, ditumbuk halus atau di blender. Setelah itu boleh dimasukkan bahan yang ketiga, yaitu gula batu. Dikonsumsi setiap pagi. Tapi caranya, sebelum mengkonsumsi, semua itu diendapkan terlebih dahulu. Apabila sudah mengendap, maka yang diminum itu adalah airnya saja, jangan diikutkan dengan endapannya itu. Alhamdulillah, orang tua saya, ibu saya sembuh atas izin Allah hanya dengan media tumbuh-tumbuhan herbal. Semoga terus bermanfaat, terus berguna semua umat. Dari saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.